Hea tallinlane, Tallinna juhtimine vajab muutmist. Parteipoliitika toomine linnajuhtimise tasandile on takistanud Tallinna arengut juba tosin aastat. Vaba Tallinna kodanik soovib, et Tallinnat juhiksid oma valdkonna eksperdid ning poliitikat tehtaks vaid volikogus. Vaba Tallinna kodanik on tallinlaste, nagu seda olen mina ja ka sina, Partei Vaba Liit. Üheskoos on meil võimalus luua kaasaegne, kogukondi kaasav ja kogukondade soovidega ka arvestav linn. Koos on meil võimalus luua Tallinnast Euroopa parima elukeskkonnaga pealinn. Me seisame üksi parteide propagandamasina vastu. Meil puudub võimalus saada sarnaselt erakondadega toetust riigi eelarvest, meie kõigi rahakotist. Kui sina usud, et valimisliit Vaba Tallinna kodanik seisab õigete väärtuste eest ja linnajuhtimise muutmine aitaks kaasa linna elukeskkonna paremaks muutmisele, siis palun toeta meid. Sinu panus, kas vabatahtlikuna või väikese annetuse näol, on meie valimiskampaaniale väga suureks abiks. Üheskoos suudame enamat.